Namaskar, Swastiastu. Om Swastiastu, sing dadi apa Om Swastiastu? Lah, apa salam selamat datang, Om Swastiastu. Om Marani Om Sang Hyang Widhi Wasa. Swastiastu. Semoga kita semua dalam keadaan baik. Aja kali baik ini ya, Om Swastiastu. Sing jaga jaman amat, sing jaga jaman amat, suka nginawan idup titiang, sasukan mamarekan iriki ring ngiring sapamargan Ida sané maparek sugra titiang, mugi titiang nénten misodsod ipun rawuh. Ida sané mapesengan Dalem Watu Rékot. Ida kami tampikan ngambil jagat. Napi gelar Ida? Sing ja ada nén buah catur pariksa. Catur pariksa, catur berarti empat, pariksa berarti sifat atau sikap kepemimpinan. Catur pariksa napi? Sané kapertama, sama makejang rakyat patuh sing ada di mana. Sané kaping kalih, beda. Beda nak bukan nengah jagaté budi ning urip. Ida ning ngatur panjak niki, Ida ning ngatur pemerintahan niki ning urip. Sané kaping tiga, dana. Dana sing jalané tuah pipis jimat. Liwat sané siosan Ida nak baris. Setata mausaha pang rakyat hidup sejahtera. Sané nomor empat, utawi kaping empat niki danda. Ida nak tegas. Sira ja naik pelih niki pasti boleh saksi. Oh, jam yang itu ning akan ilmiah. Ada ané ngranayang lian, itu masih ada ané ngranayang sebet. Ané ngranayang sebet sing ja ada lian. Lah, adi auput di kapala, jamoné koné bangun. Wah, jemo dulu, jepragat meci kabeh, dogén gaé. Jadi, sing boleh aku deh. Apa yang baik? Iya, yang lega kau. Yo, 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 aku beli, oke. Ini bangun nih, jamoné. Kemudian di semang apa sebak-sebak bungut beli di sisi beli. Iya. Semang apa sini? Iya, nak pedang nih. Pedang nih. Suara ibu, nak pedang. Tuh. Coba saya gue beli di dulu, beli. Weh, boleh, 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 saya gue beli. Ribuan penonton sing ada yang ini. Penonton semua rame. Wah, siu, siu lagu. Lagu muda. Lagu 100. Lah, yang liu nanggun deh, beli. Nah, bukan, bukan, bukan. Nah, jadi calon pesu, beli. beli ban, beli ban. Eh, sing bener kan bocil. Hah? Awan beli suksma beli ban tu. Banyak yang bilang. Iya, mau beli second melajah. Nah, ci, gua beda, cai, gua cari ngawang. Ijo. Suksma ada melindar panglu. Suksma ada melindar panglu, no? Papan di bumi ini nak soroh dan telu, beli. Wah, soroh telu. Apa tu? Bur, buah, suah. Bur, buah, suah. Bur. Bur lah besik tu Ibu Pertiwi. Betul. Betul, Thomas ni. Ibu Pertiwi. Nomor dua, buah. Buah tu tongos iraga jak makejang, beli. Iya, tongos. Ini jangan buah. Coba buah-buah. Wah, itu jangan mana tu? Ini buah ini tu. Buah dada. Wah. Terus yang di tengah tongos itu. Di tengah, ya. Kalau saya kamu sebenarnya maksud cang beli. Saya kamu. Saya masuk buah-buah. Saya masuk buah-buah tu, tu lain. Oh, betul. Wah. Ayo, Bang. Ada nomor dua. Suah. Apa pada madam suah? Itu nama suah. Tidur. Tidur. Sing ada lian ke buah akasa ni. Oh. Kewala ada cak masih nepuk. Sing tidur nak suah. Iya, suah. Ulian sing misi ya sana. Oh, yang mana? Oh, lengar tu. Dia nak apa itu lah. Oh. Dia nak apa? Kata ini, dia nak apa itu? Sing aja lihat kok beli nak dua-dua punya ni. Kesian makanya liu nak lengar. Begitu? Nah, langsung beli dah kok. Kalau bang video beli, beli dah. Coba. Ci ngelah ané madan terpeluk, ci. Saya ngelah, sih. Wih, beli ngelah masih ada sorot. Satu. Satu. Harta. Wih, harta. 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 Iya, harta tu beli. Harta tu saya lihat dua puluh harta berada, kesugihan. Kesugihan tu harta tu. Iya, sing ada pipis di sini, dah banyak lah. Wih, ini orang sing ada pipis, dah banyak lah. Perlu pipis. Saja tu. Saja, wih. Jadi, jangan sing bekal pipis, dah jangan beli. Sing majalan gitu maksudnya. Majalan gigi ya? Maksudnya jadi kehidup ini sing majalan ya sing ada pipis. Ngerti sih? Ngerti, Cak. Bang, ci beli bas daging gigit ya, ngerti? Gigit, Cak, ada cang sih, yuk, Cak. Kan pipis. Oh, pipis. Nah, itu ada nomor dua. Tahta. Tahta. Gigit, tahta, terus cara beli. Tuak, kedudukan, terus. Kedudukan. Jabatan. Jabatan. Gigit tu jabatan di bumi jani beli. Yén sing sing jabatan, sing masih kurang. Sing ida masih berjalan, sing ida jabatan. Sing sing ida artinya dipermudah, lebih dipermudah. Dipermudah. Kalau jani? Yén lah orang dalam. Wah, kalau jani sih gitu. Nah, ada nomor telu. Ini nomor wanita itu. Iya, tuh. Wanita. Wah, nomor telu wanita. Oh. Né mara sing ada pipis sing ida majalan. Oh. Sing ada jabatan sing ida majalan. Sing ida majalan. Jadi? Sing ada wanita sing ida bangun. Sing ida bangun. Ih, itu kan dulu malu. Semua-semua tidak nundun. Oh. Sing wanita sih, ya. Iya, bang lah wanita, semua ada nak nundun. Ah, ada yang masak sih kita ya. Itu. Jangan jadi. Jangan jadi gitu. Hah? Kewala kéné beli. Iraga dadi manusia dini sing ada. Harus menjaga né madan wanita. Oh. Sing beli di masa tua. Apa tu? Tidak ada kuburannya kuliahnya. Kuliah wanita. Kuliah wanita tu beli. Oh. Irawana mengarang di situ. Oh. Kurang bisa ke, kayak betul beli. Pesaja, eh. Tapi kan ini gitu, kan? Iya, beli. Tapi sing luang kurang pesaja. Oke, oke. Ngintip kurang pesaja. Wah. Cuma sing luang masih ada, beli. Tapi kan setawa. Yang itu kan setawa. Yang itu kan tawa. Wah. Tuh, nah, kamu orang muncul, malu jago, beli. Nah, aku pesaja. Bahasa yang pedang, beli, saya tahu. Wah. Cik. Ada orang beli kelawan jam ini. Mau marah kan, ni raga ini, di Puri Gel-Gel. Kenapa? Iring sakumala Ida, sura titiang. Watu dalem, watu rengga. Ida dalem watu rengga. Nggih. Pang sing rarat kawibawan Ida sendiri. Hah? Tapi bilang Ida. Ha. Yang Wah, Ratu Agung. Awanan titiang sampun sayaga niki para ratu sareng kalih. Durus, durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Inggih, Ratu, titiang sampun sayaga sareng beli titiang. Becik atur itu tuh, Beli. Ayo, Ratu, atur. Sakadi atur Ida Déwa Agung, Beli. Dija patutné iraga matur krana punia sané utama. Wah, sejati. Patut sakéto, Beli. Kéto masih adi nomor dua, sing to, Beli. Harus iraga madana punia ring Sang Hyang Buddha Kala. Patut kau, Beli. Sekalaning tuah di gumi, Beli, ané ngenah kalawan sing ngenah, pang seimbang niki. Ratu Agung. Awanan semeng palungguh cokor ning wekdal. Napi sané pacang baosang durus-durus mawon.